Ya, kita ke kabar lain pemirsa, sebanyak 145 hewan ternak jenis kerbau di Kabupaten Serolangun dinyatakan terpapar penyakit ngorok. Penularan terjadi karena adanya kontak langsung antar hewan ternak. Penyakit ngorok pada hewan ternak jenis kerbau di Kabupaten Serolangun saat ini kian bertambah. Menurut data dari Diskanak Kabupaten Serolangun, saat ini tercatat 145 ekor kerbau terjangkit penyakit ngorok atau virus SI tersebut, di mana 25 diantaranya mati dan 120 lainnya terpaksa dipotong oleh peternak karena tidak dapat diobati lagi. Sementara itu, untuk mengantisipasi penularan yang lebih luas, Diskanak sendiri terus melakukan vaksinasi terhadap hewan ternak jenis kerbau yang terus dilakukan hingga saat ini, di mana menurut Kadis Diskanak, Dulmuin mengatakan, saat ini ada sekitar 1.800 ekor hewan ternak jenis kerbau yang sudah dilakukan vaksinasi SI. Pelaksanaan vaksin sendiri sampai saat ini sudah kurang lebih 1.800 ekor sudah tervaksin SE, dan untuk waktu yang akan datang hari ini masih berjalan, nanti sore akan dilaksanakan di Desa Ranggo, kemudian desa-desa yang lain. Untuk penularan virus SE atau penyakit ngorok pada hewan ternak jenis kerbau ini disebabkan oleh adanya kontak langsung antara hewan ternak, sehingga para peternak untuk sementara diminta tidak membawa atau membeli hewan ternak jenis kerbau baik dari Serolangun maupun dari wilayah luar kabupaten. Hal ini dilakukan agar virus SE tidak kembali timbul ke wilayah yang saat ini belum terdampak. Surya Abadi, Jambi TV.